Tere, head televaatajad! Tänane rahvaadvokaadi saade jätkab vähemasti loogiliselt sealt, kus me eelmisel saates lõpetasime. Tuletan meelde, et rääkisime pagulastest, nendega seotud probleemidest. See teema ei kao nii pea mitte kusagile. Ent sai tookord ka rõhutatud, et üheks kõige tõsisemaks mureks suurel osal Eesti rahval seoses pagulasmasside rullumisega üle Euroopa on see, et me võime kaotada oma rahvuskultuuri ja selle läbi siis ka oma identiteedi. Täna on mul saate külalisteks kaks inimest, kes peaksid olema tõelised eksperdid kultuuri, ka rahvuskultuuri küsimustes. Meie saates esimest korda loodetavasti mitte viimast kaugeltki on professor Tõnu Viik, kes on Tallinna Ülikooli humanitaarteaduste instituudi direktor, nii et mitte ainult teadlane, vaid ka administraator, kes peab Eesti Vabariigi ühes ülikoolis organiseerima kõige selle õppimist ja õpetamist, millest me täna tahame rääkida. Kes kaitses oma väitekirja, see on lihtsalt silmapaistev kunagi teemal, mida on Hegeli kultuurifenomenoloogia 2003. aastal ühes Atlanta ülikoolis ja tema vestluspartneriks ja meie ühiseks vestluspartneriks on Ahto Lobjakas, kes on olnud õnneks meie saadete väga sagedane külaline, kuid kelle puhul tahan ma täna siiski meelde tuletada, et 1994. aastal Ahto Lobjakas lõpetas Lundi ülikooli ja on õppinud veel paljudes kõrgkoolides, muuhulgas ka Oxfordis on ta õppinud poliitilist filosoofiat, nii et mul on sisuliselt kaks filosoofi täna istumas siin, et rääkida sellest, mis saab Eesti kultuurist. Kõigepealt siis esimene küsimus, kas Eesti kultuur on ohustatud seoses selle suure pagulaste liikumisega Euroopasse. Ja kui me selle oleme enam-vähem ära vastanud, siis on järgmine küsimus, aga kas ta siis üldse on ohustatud ja kui, siis kelle poolt? Aga alustame sellest. Pagulased, ütleme 600 kuni 1000, no ütleme, et 2000 pagulast Eesti Vabariiki lähema 3-4 aasta jooksul. Kas nad ohustavad Eesti kultuuri? Tõnu Viik. No kõigepealt nendest numbritest, et see numbrite paika panemine ette, et järgmise aasta jooksul me võtame vastu 150, okei 300, no okei 350 pagulast aastas. See meenutab ikkagi põllumajandusministri targutusi, et no okei, et me oleme valmis talveks, mis tuleb. No 10 graadine külm tuleb, no hea küll 12 graadise võtame ka, aga rohkem me lihtsalt ei luba ja keelame ära. Et on vist päris ilmne, et need rahvaliikumise protsessid, mis on Euroopas alguse saanud, ei ole nii hõlpsalt juhitavad. Just nimelt seda juhitamatust me praegu näeme ja sellepärast me peaksime siiski olema valmis. Me peaksime mitte sellega, et mõtlema välja, milline see number on meie jaoks, vaid mida me teeme, kui neid on 100, mida me teeme, kui neid on 500, mida me teeme, kui neid on 5000. Sest et pikas perspektiivis on rahvaste ränne ikkagi tõenäoliselt alles algamas. Lähiaastatel võib-olla me tõesti piirdume mingisuguste sadadega siin, aga pikas perspektiivis mitte. Aga need kaks ülejäänud protsessi, et kas Eesti kultuur on mingis mõttes ohus ja kas põgenikud seda kuidagi ohustavad, ma siin omavahelist seost ei näe. Jah, Eesti kultuur on ohus. Ta on ohus eelkõige demograafiliste protsesside tõttu, mis toimuvad siin meie rahva endaga. Ta on ohus globaliseeruva maailma kapitalistliku arengu tõttu.
põgenikud ei oma siin peaaegu mitte mingisugust rolli nüüd Eesti kultuuri jaoks küll, et arvata, et 100 000 või 10 000 pagulast võiksid kuidagi Eesti kultuuri toimimist vähendada, takistada, teda nii palju vaesemaks muuta, et ta nüüd demograafilistest protsessidest kiiremini hääbuks. Ma arvan, et siin mingit seost näha võimalik ei ole. Ahto. Ma arvan, selle küsimuse esimese poole, nagu Tõnu osutas, või sellele vastamiseks on meil, või piisab meil statistikutest, eks? Võtame 100 või 1000 või isegi 10 000 inimest Eesti demograafilist situatsiooni arvestades ei muuda praktiliselt märgatavalt üldse seda, kas, kuidas ja kus räägitakse eesti keelt. Eks? Me võime isegi võib-olla arutada seda, et tulevad inimesed, kelle sündibus on kõrgem ja räägitakse eesti keelt rohkemgi. See on minu enda teooria selle osas, et mis võib juhtuda, ütleme, siin poole põlvkonna pealt, kui me võtame sisse 10 000 inimest näiteks 10 aastaga. Pigem saab eesti kultuur, kui nii tohib öelda, siis süsti käsivarde, nagu öeldakse inglise keeles. Aga see sõna kultuur on see, mis paneb nagu, või nagu mis mind paneb mõtlema. Esiteks, kui me räägime mingist ohust, siis mu enda sellised väga, ütleme, nagu öeldakse inglise keeles, anekdotaalsed või empiirilised või inimene inimesele kontaktid ütlevad, et see probleem on pigem, see ohu probleem on pigem seal, et inimesed sunnitakse vastama küsimustele, millele nad pole varem mõelnud ja millele neil ei ole ka vastuseid. Ehk siis, kui näiteks suhelda inimestega, kes on, ütleme, muutunud väga aktiivseteks sotsiaalmeedias, ja mulle ka aegalt kirjutatakse, et mis ma arvan Eesti rahvast ja Eesti rahvuse tulevikust ja nii edasi, siis need sõnad rahvas, rahvus, kultuur ja nii edasi on üksteisega ära vahetatavad ja täiesti läbi mõtlemata, mõtestamata ja läbi defineerimata. Et ka see ohu pilt, mis tekib, on ilmselgelt mitte ratsionaalne, vaid isegi mitte emotsionaalne, võib-olla ta midagi veel muud, ma ei oskagi öelda eesti keeles, eks? Aga ta kindlasti ei ole ratsionaalne. Ja siit ma läheksin edasi üldse Eesti kultuuri mõiste juurde. Ma ei taha kohe alustada sellist metodoloogilist debatti, aga mulle tundub veidikene siin olevat sellist bioloogilist hõngu selle kultuuridefinitsiooni juures sinu poolt, et Eesti nagu demograafia on kuidagi kultuuriga otseselt seotud, et siis mingisuguse, ütleme, eesti keele rääkite hulga pealt on kultuur võimalik ja siis mida rohkem ta väheneb, seda vähem on ka kultuur. Mina ei ole lihtsalt nõus või mul on endal, ütleme, teine vaade kultuurile. Ma näen kultuuri rohkem kui potentsiaali. Ehk siis, kui me vaatame seda, nagu vaataks selle asjal hoopis teist pidi, see, mis meil praegu on, ei ole ju tingimata suur. Ma võtame ära näiteks, kui ma esitame küsimuse niimoodi. Kui me eemaldame Eesti kultuurist Arvo Pärdi, üks inimene, mis juhtub kultuuriga? Kas ta kannatab kahju? Ma arvan, et vastused on ilmselge, et ta kannatab suurt kahju. Ma defineeriksingi kultuuri nagu seda pidi, et kui, mida rohkem on Eesti võimeline andma või pakkuma pinda sellistele haruldastele nähtustele, seda suurem on kultuur. Kui neid tõukeid ja tähti ei tule, siis meil ei ole ka mõtet rääkida kultuurist. Aga täpsustamis kohe seda mõtteliini, et loomulikult ei ole kultuuri elujõud üks ühega seotud selle kultuurikandjate arvuga. Umbes siis niimoodi, et 100 000 või miljonil eestlasel üks otse on kultuuri natuke rohkem. Selline see seos ei ole, aga kuskil tulevad piirid ikkagi ette, et kas ühe inimese puhul, kui eestlasi oleks alles ainult üks, kas siis veel ka Eesti kultuur oleks olemas? Kui need oleks ainult 2, kui need oleks ainult 100, et vaatleme olukorda, kus need oleks alles 10 000. Sel juhul ikkagi kaoksid ära väga, väga selged kultuuri mingisugused lõigud, mida saab suurem üleval pidada ainult suurem ühiskonnaga. Kas sumeri kultuur on alles? Selles mõttes küll, et ta on konserveeritud teatud määral. Ja. Aga ma tahan öelda, et on ju nii palju erinevaid viise vaadata sellele, kuidas on kultuur alles. Kõik, mida ma tegelikult siin sellest debatist väga tahan öelda, on see, et me oleme, või meil on nagu debatist tõstetud esile, nurgad kultuurist, mis minu arvates ei ole olemuslikud tingimata. Eks see sama arvu küsimus ja mida teeb meile mingisugune must veri näiteks. Ja absoluutselt ei tähenda mitte midagi kultuuri jaoks, pigem vastupidi. Kujutage ette, et meil on siin 10 aasta pärast Süüria Eesti kirjandus. Kui huvitav see võib olla, kui virgutav ka ülejäänud Eesti kultuuri jaoks ja nii edasi. Ja see, mida ma tahan öelda, on see, et ma tahaksin rohkem näha kvalitatiivseid arutelusid. Sellega ma olen absoluutselt nõus. Veri ei oma mingit seost kultuuri. Aga muidugi, kui me nüüd tuleme selles mõttes Eesti
kodaniku jaoks allikate juurde, mis on määratlenud meie keele ja kultuuri tähtsuseks ole. See on põhiseaduse preambul, kus on öeldud, et kogu selle riigi kõige tähtsam mõte ongi eesti keele ja kultuuri säilimine. Et siis see Arvo Pärdi näide on tegelikult sellest sarjast, et Arvo Pärt võiks seda muusikat, võib-olla, et teatud motiivid välja arvata, võiks seda muusikat luua ükskõik kus maailmas, eks ole. Kui me mäletan kunagi, küsisin oma õpilaste käest, et kas te teate, mis rahvusest oli, aga tookord on maailma kuulus dirigent Herbert von Karajan. Nad ütlesid, et nad ei tea seda. Ma ütlesin, aga nüüd ma küsin, kas sellel on tähtsust. Tähtis on see, et Herbert von Karajan on geniaalne dirigent. Ta on tutustanud maailma muusikakultuuri kõige paremal viisil ja arendanud seda. Ja tegelikult tema rahvus ei ole üldse oluline. Küll aga on ikkagi kultuuris üks väga olulised segmendid, mis tõepoolest seostuvad keelega. Ja nüüd nende segmentide puhul on ilmselt ikkagi selle keelekandjate hulk on siiski oluline, sest et mingisugusel hetkel lihtsalt see eestikeelne kultuur, just nimelt eestikeelne kultuur, ei taastooda ennast enam. Vähemasti nii on arvanud teoreetikud. Mina ei ole sellega absoluutselt nõus. Ma ei kujuta ette, et oleks mingisugune objektiivne või ma ei oska öelda nüüd füüsiline barjäär või parameeter, mis ütleks näiteks, et 100 inimeseline keel ei võiks toota selle keele parimat kirjanikku. Eeldusel muidugi, et see on immerseeritud kirjanik, ehk siis kasvanud üles selles keeles. See on nii juhuslik ja inimeses sõltuv ja talendis sõltuv asi, et ma ei näe, kuidas üks nagu oleks teisega kuidagi, ütleme, empiiriliselt või objektiivselt seostatav, eks? Et kui sul on miljon inimest, siis mingisugused tõenäosused tekivad. Mina siiski pakuks selle seose olemasolu, et me ei saa selle numbriga väga, väga väikeseks minna ja umbes niisugusel põhjusel, et see kultuuri kude selle näite peal, mis sa tõid, on tõepoolest väga keeruline. Mis juhtuks, kui me võtame välja siit Pärdi ja me pakume enda kultuuri näiteid. Aga mis juhtuks, kui me võtaksime Eesti kultuurist välja Dostojevski? Mis juhtuks, kui me võtaksime välja Platoni? Mis juhtuks, kui me võtaksime välja demokraatia põhimõtted? Ühesõnaga kõik see, mille me oleme edukalt importinud, tõlkinud eesti keelde, pannud eesti keeles elavaks. Kui me nüüd vaatame oma kultuuri kudet selle kaudu, et kust need tähenduse loome võimalused, mehanismid, üksikute tähenduste gruppid, kust nad on tulnud, siis enamus neist on tõlked teistest kultuuridest. 99,9%. Jällegi selleks, et nad elaksid selles keeleruumis, need tõlked elavana, elujõulisena, et neid kasutataks, on vaja inimesi, on vaja tõlkijaid, on vaja nende asjade väljast poolt siia tooja. Aga siis ma küsin, me rääkisime Hegelist siin ka enne saadet natukene, eks, kes kuidas mida loeb. Ütleme, sa kirjutasid doktoritöö Hegelist, sa lugesid Hegelit saksa keeles. Sa ei lugenud teda, ma siis oletan vähemalt praegu läbi eestikeelse tõlke. Ja ometi ta oli sulle olemas ja avatud ja osa Eesti kultuurist ka saksa keelsena, eks? Isegi kui sa teda ei lugenud tõlkes. Ei, muidugi ma ei lugenud tõlkes ja ma kirjutasin temast pärast inglisekeelse raamatu. Aga siin sa oled Eesti kultuuri tegelane, eks? Ja see on siin osa sinust ju. See mõjutab tänast debatti. Just nimelt. Nõus, aga ma toon nüüd siia, siin on juba kõlanud see sõna, mis tegelikult Eesti keelse kultuuri puhul on tegelikult ka erakordselt tähtis rõhutada ja mis nüüd kui kasutada niisuguseid ratsionaalse maailma termineid, ongi üks kõige kallim asi, on tõlkimine. Et jaa, Platonit ei pea lugema originaalis selle pärast, et Platonit on ümber kirjutatud, tõlgitud ja nii edasi, edasi. Võib-olla, et mõned kvintessentsid, mida võiks originaaltekstist leida, pakuvad huvi vanade keelte asjatundjatele. Aga kui me räägime Eesti kirjandusest, siis see võib olla geniaalne, aga selleks, et teised saaksid sellest geniaalsusest osa, tuleb see tõlkida teise keelde. Või on siis tõepoolest alternatiiv see, et me lõpetame eesti keeles raamatute kirjutamise ja see eesti vaim kolib eesti keelest ümber inglise keelde ja edastab seda sama sõnumit, sest võtame nüüd kas või hoopis tasasemast perioodist ennem teist maailmasõda, toome näite, millist kurja vaeva nägi ehk meie üks suurimaid kirjanike Anton Hansen Tammsaaret oma teose
viimased saksa keelde tõlkida, oli nõus seda ka ise finanseerima ja tolleaegne Eesti Kirjanike Liit ei olnud kogu ideest üleüldse kuigi vaimustatud. Loomulikult oli seal veel ka konkurentsi ja kõik muud probleemid, aga ime küll nõukogude ajal muide tõlgiti Eesti kirjandust ootamatult palju saksa keelde, sellepärast, et oli olemas Saksa demokraatlik vabariik ja venasrahvad pidid ju ometigi oma kultuuri saavutustest osa saama. Aga kuidas näiteks on täna lugu, et me Ahto räägime just nimelt sellest eestikeelsest kultuurist. Keel kui kultuuri osa. Ja siin on, ma ikkagi ei ole kindel, et meie nagu need erinevad vaatepunktid üldse leiavad praegu üks ühise pinna. Esiteks, ma tulen lihtsalt nagu repliigi korras tagasi tõlkimise juurde. See näiteks, et inglise keelest kirjutavatest kirjanikest üks tõlgitumaid tänaseks päevaks ilmselt on J.K. Rowling. Mida ütleb see meile inglise kultuuri kohta või ingliskeelse kultuuri kohta? Ta on šotlanna, eks? Kas ta on kuidagi võrreldav Shakespeare'iga näiteks või ma ei oskagi öelda, eks? Kas seda võrdlust on üldse mõtet teha? Võtame, aga see on lingua franca juba siis. Aga võtame Soome näiteks ja Sofi Oksanen on muutunud väga populaarseks ja tõlgitavaks üle kogu Euroopa, eks? Kas kui tuleks kokku selline konsiilium, nagu meil siin täna on ja tahaks siis valiks välja ühe soomekeelse nagu kõige parema kultuuri kvaliteetsema teose, kas oleks tingimata Sofi Oksanen, ei ole. Täna neid asju valitakse teistmoodi ja neid ei olegi mõtet kokku jooksutada väga oluliselt. Kõige paremad asjad tihti ei tõlkugi ja ma ei tea siin heideggerlikult öeldes, eks kõige paremad asjad ei ole tingimata või suur ei ole, ei saagi olla väikeste asjade kokkuliitmise summa, eks. Ja võib-olla ka see mõistmine siis on mõnes mõttes piiratud väga suurte asjade mõistmine. Vabandustega Platon näiteks. Oli olemas üks Platon, ta suri ära. Ja nüüd on temast miljoneid koopiaid, aga need ei ole tagasi viidevad ühegi inimlikke jõupingutusega sellele ühele Platonile. Ja iga Platon erineb, sõltub tõlkija arusaamisest, keeles, sõltub tema eesti keelest, sõltub tema filosoofilisest taustast, iga Platon on erinev. Ehk siis Platon ei ole enam üks filosoof või kirjanik, või Platon on protsess. Ja ülikoolis üritatakse teda kokku ajada, eks? Mm. Ja see alati laguneb ära, nii pea kui kursus laguneb ära, eks? Nõus, aga nüüd Tõnu Viik, ma küsin sinu käest, et sa oled kultuuri nimetanud, võiks öelda isegi väga poeetilise väljendiga, nagu on ilma lava. Asjast huvitatutele lugege eesti keeles ilmuvad ajakirja Tuna, mis on niisugune ajakiri, milles avaldatud artiklid lähevad ka teadusartiklitena täiesti kirja. Mitte väga tavaline ajakiri selles mõttes Eesti kultuuriruumis ja 2009. aastal oled sa kirjutanud artikli Kultuuriruum, maailm ja ilma lava, kus sa kultuuri iseloomustad ilma lavana. Et see natukene minu mõeles nüüd haakub selle sama jutuga, mida me siin räägime, et kui on ilma lava, siis sinna ei peagi ju mahtuma ainult kapukad Eesti rahvameditsiin, seda ütlema etnograafina, ega ka mitte Tammsaare, eks ole, vaid sinna võib mahtuda ka Platon. Jah, no paljuski on seotud. Eks see on üks neist katsetest, mida ülikoolis ikkagi ju tehakse ära defineerida see asi, mida nii raske defineerida on. Et mis see kultuur siis ikkagi on, millest me praegu räägime? Ja mida peab silmas näiteks Vabariigi põhiseadus, kui ütleb, et eesti keelt ja kultuuri tuleb säilitada. Et kohe kui me hakkame vaatama, et mida siis täpselt säilitada tuleb, ei ole selle kultuuridefinitsioon enam üldsegi selge. Ja siin on meil läbi käinud keelemõiste, vaimumõiste ja kõike muud. Nüüd mina selle kultuuri kui ilmalavaga tahtsin ka viidata kultuurile kui võimalusele, nimelt kultuurile kui võimalusele tähenduse loomeks. Asi ei ole isegi mitte niivõrd selles, millised konkreetsed teosed või mõtted on eesti keelde tõlgitud, vaid selles, et kui nad kord juba tõlgitud on, siis eesti keel omab mingisuguseid mõttekäike, mingisuguseid sõnu, mille abil inimesed siin eesti keeles mõtelda saavad. Ja küsimus on nüüd selles, et kui rikas see kultuuriruum on, kus nad siis oma tähenduse loomet just kui lavastust teostada saavad. Mida vähem on neil attribuute, seda tähenduslikus mõttes vaesem on see kultuur ja seda vähem atraktiivsem on see kultuur nii meie lastele kui võõrastele lastele, pagulastele, kõikidele muule. Et kui me siin millestki niisugusest nagu kultuurivaimust räägime, ja muuses see on just termin, mida kasutab ka Hegel,
siis me räägime selle kultuuri elujõust, aga mitte majanduslikus mõttes, vaid selles mõttes, kuidas ta tõmbab või ei tõmba inimesi enda juurde selles keeles, selles seltskonnas ennast väljendama, mõtlema, teostama ja nii edasi. Oma elule tähendust andma on kultuuri üks niisugune kõige laiem ja olulisem funktsioon. Aga siia on võimalik lisada üks dimensioon. Ma ei ole kindel, et ma seda nüüd adekvaatselt suudan praegu mõne minutiga teha, aga mõeldes Heegelile, eks teatud mõttes see impuls Heegelis nagu kogu metafüüsikas on üle lugev. Ehk siis ta on sententaalne selles mõttes, et inimene vaim või mis iganes tõuseb selle kohale, mis on ja saab temaga üheks. Ja see on teatud mõttes lõplik. Nietzsches on see motiiv sees, et ei saaks kõik korduda, kui ei oleks lõplik meie maailmeks. Ja see on üks variant ja see on ka minu arvates see baas või pinnas, millelt lähtub kogu Eesti kultuuri arutelu, see kogu see debatt kaasa arvatud, mingil määral ka sina või mingis mõttes ka sina olemuslikult. Aga teine vaade ja see on minu vaade ja ma oskan seda ainult kirjeldada, kui nagu maailmade loomist ja see ilmalava mõte mulle väga meeldib, sest et annab ka mulle selle tõuke. Iga lavastus on uus, eks? Täiesti, kui sa annad täpselt samad attribuudid kahele eri lavastajale, sa saad kaks täiesti erinevat produkti, eks? Kaks täiesti erinevat maailma, mis teatud mõttes ei loe üle seda, mis on olemas, vaid loovad juurde mingi täiesti uue dimensiooni, mingi uue vaate või mis iganes, kui nad on head lavastused, eks? Ja minu jaoks kultuur, kui ma ütlen, üritan nagu defineerida seda nagu mida ma üritasin alguses öelda, ta ongi potentsiaal, ta on selle tõuke jõu olemasolu, millest tekivad pärdid ja mõni üksik selline suur staar või mis iganes või täht, eks? Sõna otseses mõttes. Ja kus Eesti põhiseaduse preambul läheb minu arvates väga räigelt lepikusse. See paneb meid kohe kaitseasendisse, see defineerib selle, mis meil on täna kultuurina ja selle, mis väljapoole jääb. Defineerib juba võõrana. Selle sama ütleme variandi näiteks või võimaluse, et meil on 10-15 aasta pärast siin üks Süüria Eesti kirjanik, kes kirjutab eesti keeles, ütleme enda Süüria kogemusi, eks? Ja kui kohutavalt hea see võib olla, aga praegu teab välja meist. Jaa, aga ma meenutan, et selles eesti keeles sõnas hoidma on veel sees ka sõna hoolitsema, et ka lapsi säilitama, hoitakse. Säilitama see ole. Säilitamine on teine hoidmise aspekt. Mina kritiseerin seda verbi. Ma olen nõus, et meie kultuuripoliitika ja kultuurist mõtlemises see võib-olla liigagi domineerib, aga süüdistada tuleb meie mõtteviisi, mitte seda sõna. Sõna hoidma on piisavalt hea. Ja nagu olla väga irooniline, siis võiks öelda, et kui nüüd Raadil saab Eesti Rahva Muuseum valmis, siis ongi nagu funktsioon täidetud, sellepärast, et meil on koht, kuhu see füüsiliselt kokku panna. Siis ta on üle loetud, siis on kõik olemas sellisel, ütleme, surnud lavatsil, mitte sinu, kui ma õietarus on ilma lavale, eks, kus ta nagu avaneb. Kuigi ma pean tunnistama, et noh, hoidku jumal selle eest, et keegi, noh, etnograafidest ja ajaloolastest eales oleks seda tõdamoodi mõelnud, sest et ka Eesti Rahva Muuseumi funktsioon tulevikus peab olema ikkagi olla see noh, tõukejõud ja edasikandev jõud, mitte see, et me nüüd korjame need viimased eestlased ja viimased pastlad korjame kokku ja noh, nüüd me oleme oma töö teinud. Aga... No, see on tõesti variant jokkimiseks. Selles mõttes liivi kultuur näiteks on üli hästi hoitud ja säilitatud just. Selles mõttes, et sõnavara on kokku kogutud, sõnaraamat on välja antud ja valmis. Aga siin on võimalik minna veel kaugemale absurdi ja selle minu arvates absurdi kvintessents minu jaoks on Armeenias on kusagil muuseum, kus on maailma kõige vanem king. 5000 aastat vana ja nad on väga, selle üle ollakse väga uhked. Ja tähes. Aga ma toon siia veel ühe niisuguse dimensiooni, millele tegelikult on ka jällegi Eesti kirjanikud juba ennem teist maailma seda tähelepanu juhtinud muuhulgas ka Tammsaare, mulle ei ole praegu täpselt sitaati ega artikli pealkirja meeles, aga ma toon natukene hilisema näite, et kui minu kallis abikaasa Rein Veidemann käis aastaid tagasi esimest korda Islandil. No, me teame, et Islandi rahva arv on meiegagi võrreldes ikka väga, väga palju väiksem, see on kusagil üle 300 000 inimese. Ja kui ta oli seal siis sealsete kultuuri- ja kirjandusinimestega vestelnud kultuuri- ja rahvuskultuuride edaspidisest arengust, siis ilmselt Reinu murelikust jutust ikkagi kumas välja see, et noh, et ei tea, kuidas me ikkagi säilime. Ja siis olid vaadanud islandlased talle suure imestusega otsa ja ütlenud, mis te nutate. Kurge, meil ei ole üldse niisugust tunnet, et me hakkame välja surema. Meil on üle 300 000. Vaadake, kui palju meil on kirjanike. Meil on
on vist 1000 inimese kohta kõige rohkem kirjanike kogu maailmas. Võib ju küsida, et noh, kellele te siis kirjutate, et kui lugejaid on nii vähe, aga noh, näete, me kirjutama, sest meile meeldib kirjutada ja noh, ikkagi ka üks leiab oma lugeja. Et noh, ma natuke utreerin, et kas selles Eesti kultuuris tänu sellele, et tal on olnud raske ajalugu ja Eesti rahval on olnud raske ajalugu, on sisse kodeeritud mingisugune morbiidsus ja kurvameelelisus, mida me peame ikka ja jälle kuidagi moodi ületama, et noh, me pigem ikkagi nutame ja härdume sellistel hetkedel, kui me tunneme ennast eestlastena, mitte nii palju ei hõiska ega hüüa. Ei, ma ei usu küll, et meis oleks mingi morbiidsus sisse kodeeritud. Meil on küll üks väga tugev mineviku trauma, nagu lahendamata ja õiendamata. Meil on väga suur elanikulna grupp, kellega on tegelemata, kelle, kes on meiega nagu seostamata. Seetõttu tundub just kui, et see mineviku probleem on siiamaani üleval, mis tegelikult on lihtsalt sellise populistliku poliitika tagajärg. Eesti venelased oleksid võinud olla juba ammu integreeritud Eesti ühiskonda, kui me oleksime niimoodi tegelikult ka tahtnud. Aga mina arvan, et Eesti kultuur on olnud väga, väga elujõuline ja kui me praegugi vaatame, kui palju nutikaid inimesi liigub Eestist välja, Eestisse tagasi, inimesi, kes tahavad asju ajada ja kes seda Eestit ikka oma mureks ja mõtteks võtavad, siis see on tohutu potentsiaal. Nüüd see Islandi kultuuri arvuküsimus toob meid tagasi selle juurde, kus me siin algul olime, et kui palju on ikkagi ühe kultuuri jaoks vaja. Ja siin saame tõesti täpsustada, et võib-olla tõesti saab 300 000 ka kultuuri pidada. Juhul, kui nad panustavad need 300 000 sellesse kultuuri sama palju nagu 1 miljon panustaks või nagu 10 miljonit panustaks. Ja kui nad elavad siiski ka sellises eraldatuses, noh, kuigi tänapäeval on see väga suhteline, noh, aga siiski. No nende väljavool, just nimelt ajude väljavool läbi aegade on olnud ikkagi ka väga suur ja see on suur probleem. Küsimus nüüd täpsustada siis seda elanikkonna arvu ja elujõulise kultuuri suhet on vist, saab vist selle kaudu, et ega ikkagi üht väikest rahvuskultuuri ilma kunstliku panuseta selle ellujäämiseks üleval ei pea. Ja küsimus ongi, et kui väga väike, aga väga rikas ühiskond võib hoida üleval ühte rahvuskultuuri, aga vaene ühiskond peab olema suurem selleks, et ühte rahvuskultuuri üleval pidada. Hiigel suur ühiskond võib püsida kultuuril, mis on niisugune ise tekkeline. Natuke teda ikka tekib. 10 miljoni pealt mõni kirjanik või üks teater ikka tuleb. Mul on muidugi pessimistlikum vaade, aga hoopis teisest dimensioonist selle ma kardan. Tegelikult Eesti kultuuri kui sellist ei ole muidugi olemas. Kui me mõtleme kultuurist kolmedimensiooniliselt, võtame ajas ja ruumis korraga, eks? Eesti kultuuri ajadimensioon kaob kusagile 19. sajandile, võibolla 18. sajandile. Kui me lihtsalt võtame kätte ja vaatame näiteks nende inimeste nomenklatuuri, kes arutasid, kes pidasid seda väga olulist kultuurilist arutelu omal ajal 19. sajandi alguses selle üle, milline keel hakkab Eestis olema kirjakeel, kas Lõuna-Eesti või Põhja-Eesti. Nad olid kõik sakslased. Iga viimane kui üks neist oli sakslane, eks? Eesti filmid mängivad, osustavad rolli. Aga ühesõnaga Eesti kultuur, ma olen see väga isenesest mitte originaalne masinglik tähelepanek, eks Eesti kultuur kui selline on midagi, mis opereerib sakslastelt maha joonistatud kulissidega, odavamate variantidega nende samadest kulissidest, mille suurusest me tihti ise aru ei saa ja mida me kokku tingimata ei oska panna. Ja seal on mingisugune substraatum, mingi algkiht tõesti, mis on keeles ja kusagil mujal veel säilinud, aga millest me enam ka aru ei saa parima tahtmise juures, mis on siis nagu see päriselt eestilik, aga kultuur kui selline, mis nagu ühendas meid, ütleme, eelkäivate põlvedega, ma arvan, hävines nagu, ütleme, massi nähtusena siis, kui pandi viimased nimed, nagu ma ei oska öelda, Kaugomiel ja Tõelemb ja sellised. Ühesõnaga, neid nimesid pandi Eestis kuni 15. sajandini, kusagil, ma ütleksin, kuni reformatsioonini välja. Ja sellest hetkest peale, kui kõik see kadus ka Eesti kultuur kui selline, me ei mäleta ühtegi asja enda kaugemas minevikust ilma sakslasteta. Ma pean tunnistama, et ma segan vahele, mul oli ajal instituudis töökaaslane, kelle eesnimi oli Rahuleid. Nii et oli veel ka siis 80-tele aastat. Aga tema isa ja tema isa vaevalt, et ma ei usu, et see on katkematu joonena pärit muinasajast. Aga see paradoks, mida sa kirjeldad, on tõepoolest.
poolest selline, et Eesti kultuuri tuum, see, mis Eesti kultuuri teeb Eesti kultuuriks, on just nimelt tõlge saksa kultuurist. Ta selles mõttes on meie kultuur üdini saksa kultuur, sest ta on saksa rahvuskultuuri idee niisugune teostus sakslaste poolt esialgu ja hiljem siis eestlaste poolt poliitilistel kaalutlustel üle võetud. Aga see ei vähenda asja, et siin on asjaolu, et siin on ikkagi mingisugune meie eestikeelne kultuur, mis tõsi küll koosneb tõlgetest. Ka selle tuum on tõlge. Aga ta toimib, kui meie tähenduse loome võimaldaja, kui näiteks see keskkond, kus me siin praegu istume ja arutame. Me loome mingisuguse ideaalse ruumi, mida me täidame Eesti kultuuri vahenditega eesti keeles. Aga luba ma küsin sult siis, milline katastroof toimuks, kui see meie praeguse tähendusloome horisont kasutades sinu terminoloogiateks sulguks. Nagu omal ajal sulgus see eelmine, millest me midagi ei mäleta, need tõeleivad ja tõelemmedeks kadusid ära. Midagi ju ei juhtunud. Asi läks edasi. Me läksime lihtsalt üle teise mõttesüsteemi kulissidele. Võib-olla läheme järgmise mõttesüsteemi kulissidele. Isenesest juba see viitab sellele, see, mis on toimunud meie ajaloos, et ei ole olulist traagikat ühe kultuuri metamorfoosis. No, ma küsin vastu, et kas siin on mingisugune meie, mis püsib läbi selle ajaloo või on igal uuel ajalooetapil uus meie. Kui viimane, seda ma tahan öelda. Kui viimane, siis muidugi ei saa isegi traagikat konstrueerida sellepärast, et traagiline sündmus eeldaks subjekti püsimist läbi selle traagilise sündmus. Täpselt, aga mul ongi tunne ja siin me tuleme tagasi selle juttu algus juurde. Mul ongi tunne, et kogu meie tänane debatt ja see hirm, mis on meie rahvas tuntav uute inimeste, uute tulijate suhtes baseerubki sellele valele subjektsuse eeldusele, mis tegelikult ajaloos on välja mõeldud. Ja, aga me subjektsus on kahtlematud erakordselt tähtis märksõna selle teema juures, aga veelgi olulisem ja arusaadavam väga paljudele meie rahvuskaaslastele on sõna identiteet. Kultuur, haridus on olnud selle lühikese aja jooksul, kui me oleme nautinud ja saanud arendada oma riiklust, on tegelikult olnud ikkagi selleks üheks väga oluliseks identiteedi allikaks. Ja siin juures ma siiski ütlen, et mitte ainult. Just paar päeva tagasi sattusin lugema artiklit selle kohta, kuidas prantslased, kes on harjunud olema vähemasti Euroopa kultuuriruumis intellektuaalse mõtte ja uute voolude kandjad ja arendajad tunnevad, et tänases globaliseeruvas maailmas, mis üha rohkem on inglisekeelne ja ameerikalik, nii nagu väga paljud autorid seda arvavad olevad, et ka prantslased tunnevad, et nad on jäämas selle kultuuri perifeeriasse. Ja lugedes seda artiklit, mõtlesin, et oho, ja mida peame siis meie arvama siin oma keskis, kuid ikkagi uuesti selle juurde tagasi tulles tahan meenutada Eesti rahvaluuleteadlast ja inimest, keda olen ma ilmselt üsna mitu korda tsiteerinud, aga tahan nüüd uuesti hea sõnaga meenutada, mida ütles Mattias Johannes Eisen kõikide nende kultuurilaenude kohta, et jah, on küll, aga kui nad on käinud läbi Eesti rahva vaimu sulatusahjust ja on selle rahva poolt omaks võetud, siis on nad täiesti loomulikud Eesti kultuuri osad. Nii et järelikult, ja nüüd ongi see küsimus, et kas see vaim kõneleb meile eesti keeles või mingisugustes muudes tekstides ja sümbolites, mida me võiksime näiteks eesti keelega asendada, või on siin ikkagi eesti keele roll tõepoolest väga oluline? No ma usun, et me võime projitseerida ikka kahte tüüpi tulevikku. Üks on siis selline, kus me Eesti siin elavad inimesed, siin ühiskond liigub edasi globaliseeruvas maailmas selliselt, et Eesti kultuur jääb kuhugi tahapoole, paari põlvkonna, ta liigub kõigepealt nagu ülikooli doktoriõppest välja, siis ülikooli bakalaureuseõppest välja, siis on juba koolis targem minna üle inglise keelele, mõne, ütleme seal, nelja põlvkonna pärast elab Eesti kultuur veel köögis ja maa kohtades ja siis kaob. Siinaga elavad siiski dünaamilised, energilised, vägagi kultuursed inimesed, kes enam ei kasuta niisugust identiteeti nagu meie eestlased ega eesti keelt.
see on üks arengustsenaarium. Teine on selline, kus siin säilib see eestikeelne kultuuriruum, millesse siis tõesti globaliseeruvas ühiskonnas sisse tõlkida kõike seda, mida on kaasaegses maailmas on vaja, on aina keerulisemaks muutuv ülesanne. Mul on halb uudis siis, sorry teile. No nii palju kui keeleteadus eksisteerib ja nii palju kui temas on seaduspärasusi ja seadusi, siis üks nendest on tähelepanek, et umbes 5000 aastaga ka kõige on konservatiivsem keel ei sälita rohkem kui mõne üksiku sõna selle 5000 aasta jooksul loomuliku arengu tulemusena. Isegi nagu arvestamata sinna sisse tingimata seda, et on võõrad mõjusid ja nii edasi, keele kasutamine segab seda sõnade potti ja mõistete potti ja üldse kogu morfoloogiat, süntaktikat ja nii edasi, piisavalt, et 5000 aasta pärast see, mis on eesti keel siis ja mis ta on täna, ei oma mingit kontaktpinda. No nõus, me ei pea võtta 5000 aastat, me võime võtta 500 nii. Aastat, kui me kuuleksime 500 aasta tagust eesti keelt selle mõistmine. Aga siia ma tahan jõuda. Täna me ikkagi mingisugusel, me tunnistame teatud hetkedel, et me lähtume enda subjektiivsusest, tänasest subjektiivsusest, nende sellest, kes me täna oleme. Ja kui me, ja see ongi nagu minu, ütleme, kogu selle argumentatsiooni põhialus, selline ütleme, liberaalne vaade asjale, laskem minna ja olgem tänulikud, kui selles minna laskmises kerkib selliseid tähti nagu Pärt, nagu mõni kirjanik luuletaja, kes siis valgustavad tagasi vaates ka meie maailma. See ongi kultuur ja kui meil veab, ja loomulikult selleks on vaja teatavad eeldused luua, ma olen täiesti nõus. Loomulikult tuleb riigil sekkuda selleks, et inimesed, kes muidu tegeleksid ütleme luule või kunstiga, peaksid tegelema, ma ei tea, luksepandusega, kuna nad ei saa muidu elus hakkamas. Sellega ma olen täiesti nõus. Aga ei saa rohkemat, ma ei näe, et kultuuri hoidmiseks oleks võimalikki teha. Luua võimalused inimestele, kes tahavad sellega tegeleda nende ütleme, humanitaarsete pehmete asjadega ja siis loota kõige paremat. No jah, aga ennem kui ma annan selle instituudi direktorile sõna, kes tegelikult võitleb nende võimaluste eest reaalajas. Kas sa oled siis rohkem sama meelt Hardo Pajulaga, kes ütleb, et on seal kusagil mingisugused humanitaarid istuvad seal kusagil ahju otsas, riigile ka rahval erilist kasu nendest ei ole, vähe sellest produtseerivad endasuguseid veel juurde. Loomulikult liberaalses ühiskonnas võib ütelda, et tere tulemast, anname ka nihilistidele võimaluse. Aga noh, selline kõne ja selline pöördumine, et noh, istuvad seal ahju peal ja tegelevad ei millegagi, on siiski tõepoolest nihilism, kultuuri nihilism minu jaoks. Nihilism on muidugi väga mitmekihiline mõiste, aga Hardo Pajula vaateid otseselt kommenteerimata, temal on oma kontakt ja oma kontaktide ajalugu kõrgharidussüsteemiga ja mis iganes ma ei ole päris kindel, et ma ei ette aru saangi sellest, mis tema mõtleb tingimata, aga mida mina mõtlesin, on väga üheselt, ütleme, kui ma ütlen ümber, võib-olla isegi lihtsamini seletada lihtsalt niimoodi, et kui inimesel on anne, ütleme, keelega midagi teha või muusikaga midagi teha või minu pärast malega midagi teha, siis minu eeldus, nagu minu kultuuri, ütleme, mul ei ole ühtigi kahjuks fakulteeti, aga see, kuidas mina teeksin kultuuri, on siis luua võimalused nendel inimestele selle ande järgi minna, mitte olla sunnitud midagi muud tegema ja siis loota kõige paremat, sest et meil mingid muud materjali selle kultuuri edendamiseks, mitte säilitamiseks, edendamiseks ei ole kui inimesed ja nemad teevad seda ikka nii, nagu nad ise tahavad, oskavad, suudavad, nende enda tee on see, mida nad teevad. Eks me ei saa ette seda kuidagi neile kaardistadagi, ainult võimalused saame luua. No võt, kui me räägime nüüd sellest, kui palju Eesti Vabariik tegeleb sellise tegevusega, et annab lihtsalt mingitele inimestele võimaluse siis loominguliseks eneseväljenduseks sellise lootusega, et äkki sealt siis tekib mõni sähvatus. Ma arvan, et selline panus Eesti Vabariigis on seal, ma ei tea, suurusjärgus kõikidel kultuuri ja kunsti aladel kokku, ma ei tea. No mõned on võib-olla 10 miljonit eurot. See on selline suurusjärk, mis sinna läheb. Ja mina olen... Seda raha ei ole kindlasti võimalik panustada nii umbes, nii ebatäpselt, et me lihtsalt teatavates valdkondades loome võimalused. Eesti Vabariik on väga skeptiline õppejõudude ja loomeinimeste vabaduse suhtes, õppejõudude vabaduse suhtes eriti. Eesti Vabariik on loonud tohutud kontrolli, akrediteerimise, evalveerimise, järelevaatamise mehanismid, et just kui tagada seda, et need ikkagi õiget asja teeksid. Ma arvan, et need kontrollimehanismid on viinud niisuguse
neobrežnevistliku ajastuni akadeemias, kus tõepoolest simuleeritakse neid kontrollile vastavaid tulemusi. Kas me seda tahame Pajulal natuke õigus. Aga kas me seda tahamegi säilitada? Seegi on ju Eesti kultuur, mida sa praegu kirjeldad. Ei, aga ma räägingi, et neid vahendeid tuleb ikkagi jagada palju täpsemalt ja ülesandest lähtuvalt. Et ma arvan küll, et me peaks olema võimelised suutma ära sõnastada, mida kõike meil selle Eesti kultuuriruumi avaruse nimel on vaja ja mida ei ole vaja. See ei ole lihtsalt 100 inimese vabadus teha, mida tahab, mida tahame, vaid me peame otsustama näiteks, kas me arabistikaga tegeleme või mitte. Kas meil on araabia keeli tundvad, õpetada oskavad inimesed või mitte. Kas me hiina keelt ja kultuuri tunneme, oskame või mitte. Ühesõnaga, paraku peab keegi siiski tegema seda sorti valikuid ja ma arvan, et me veel ei ole isegi õppinud neid nagu seda tüüpi valikuid tegema. Ma ei vaide põhimõttega, aga kogu see globalisatsiooni protsess, ma arvan, lahendab suurase ülesandest ise ära. Inimesed muutuvad üha rohkem sõltumatuteks sellistest administratiivsetest struktuuridest, eks kui keegi tahab araabi keelt õppida, siis tänapäeval on see võimalik ka läbi interneti, kui keegi tõesti väga tahab, eks. Ja reisida on lihtsam ja nii edasi. Araabia keelt õppida küll. Elada seal ühiskonnas pigem mitte minna siin ülikooli, eks. Kindlasti. Meil on, ma lugesin väga huvitavat intervjuud inimesega, kelle nimem kahjuks ei mäleta, kes on 5 aastat õppinud moslemi õigust, islami õigust kusagil Saudi Araabias. Eesti inimene käib seal ja õpib ja temast saab midagi väga huvitavat. No, mõlemad sinuga oleme näited sellisest inimesest. Aga milline töö peab järgnema, on selle õpitu eesti keelde panemine. See sama kultuuritõlge, mis peab samuti olema selleks, et selles kultuuri, et see kultuuriruum siin oleks rikas ja lai. Kui see tõlge jääb olemata, siis need Eesti kultuuriruumi võimalused muudkui ahenevad. Kui ma oleksin metseen, nagu ütleme, kui ma oleksin Soros, siis mida mina teeksin kultuuripoliitikana, on ma leiaksin sellised inimesed ja nende soovikorral annaksin neile mingi stipendiumi, mis hoolitseks selle eest, et nad saaksid tegeleda sellega, mida nad armastavad. Ja loodaksin siis selle peale, et see on juba sähvatus. Primeeriks sähvatusi. Kas ma tahiksin küsida, kas selles mõttes võiks sind tituleerida, et sa oled kosmopoliit? See on nüüd sõna kõrgest rohust vasakul. Ma tahan öelda seda, et näiteks mina ja minu põlvkond. Ma ei ole kusjuures kosmopoliit. Sorry, ma nüüd igaks juhuks kvalifitseerin seda. See, mida ma praegu kirjeldasin. No maailmakodanik, ütleme siis ei. Ei, ma pigem mõtlesin seda, et ikkagi selle Eesti tähendusloome pinnalt üks kõik, mis on ajalugu. Mm. Ma kirjeldasin sellelt pinnalt kõik. Eks? Et inimesed, kes lähevad mujale ja tulevad tagasi. Kui tulevad? No seda küll, aga meie jaoks on nendel väärtuskonnad tulevad tagasi ühiskonna jaoks. Eks? Ja ma ei ole selles mõttes kosmopoliitikagi. Ma näen, et nad on Eesti jaoks olulised. No võtta, mina siin kitsendakski selle sähvatuste finansseerimist selle kaudu, et kui Eesti maksumaksja panustab mingisugusesse sähvatusse, ta üldiselt üritabki seda teha, siis mina panustaksin sellel tagasitoomise ja tagasitulemise hetkel, sest kui me ikkagi kokku võtaks, miks meil seda tagasisoomist vaja on nüüd kultuuri elujõulisuse mõttes, siis see on selle kultuuriruumi tähenduse loome võimaluste rikkus ja paljusus. See, kui inimene läheb kuskil lihtsalt ja teeb, mis ta tahab ja sähvatab seal, meie kultuuriruumi siiski ei rikasta. Ma olen nõus. Siin on see aspekt ka veel, et inimesed, kes ei tule tagasi, tulevad toime naguni. Ja neid ei ole vaja tingimata ma aidata. Ja on, see on täiesti individuaalsel tasandil täiesti vastuvõetav lahendus. Ma olen selles mõttes Kaur Kenderi maailmapildi toetaja, et on olemas asjad, mis on head ja nende pärast pole vaja muretseda. On olemas asjad, mis on halvad ja no, neid pole mõtet ka rahastada. Aga siin muidugi on nüansse, eks, et on häid asju erinevalt temast, ma arvan, mis ei jõua ise veepinnale, kui neid ei tõugata. Tänan selle huvitava alguse eest ja kohtume järgmisel korral. Aitäh!